Pon telponan sareng sopir Kè Sattar. Ternyata Kè Sattar ka'dinto ca'èpon ta' songkan. Ghu-lagghu, lastarè adhâ'âr ghângan Maroghi, wa. Saè can padhâ'âr. Pas adhâbu can ka pottrana. Sopir telponnaghi, "Jong, engko' mangkadhâ ka onjhângan, engko' tako' ta' jeppo'." Sapa orèng sè ngen-bângena pèkkèranna ghun masalah urusan sè maso'a ka tabu', berarti arghâna orèng jârèya padâ bân arghâna bhârâng sè kalowar dâri tabu'. Iyâ rowa la. Nèng-konèng rowa. Arghâna padâ bân ghâruwa. Iyâ padâ arghâna, yâ, jhun Allah. Bâdâ orèng acabis ka Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatina Aisyah ka'dinto para rabu, rajina Kanjeng Nabi sè paraban, tapè ghi' cè' kènè'en. Sampè' dalam sejarah, lastarè akabin pas ghi' èpatoro' polè ka abana kènè' ghâllu. Tapè ka'dinto mohon maaf, bânnè kèng adelluwaghi nafso Kanjeng Nabi, kèng karna bâdâ pakona. Dhâddhi Nabi ka'dinto para rabu mènabi kèng atoro'a nafso. Ka'dinto sè jelas ta' kèra po-seppo rajina, pagghun ngala' sè dâ-ngodâ. Kèng berhubung ka'dinto mènangka pakonan dâri Allah, maka ka'dinto atoro' ponapa sè èdhâbuwaghi sareng Allah. Sèngghâ para rabu, pa-ponapa sè èkalalampa sareng Ghustè Kanjeng Nabi, karna somberra langsung dâri Allah, maka mènabi molodhân bâdâ ayat sè molaè maos, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Dhâddhi bisa dhâddhiyaghi suri toladan. Pon, singkat carèta. Bâdâ sakalompo' sahabat mator dâ' ka Sayyidatina Aisyah tentang masalah akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa akhlakka Kanjeng Nabi ka'dinto, jhâ' sakèng mangkèn, Nyai? Sidah, Sayyidah, Syarifah. Kadhi ponapa akhlakka Kanjeng Nabi? Kemudian beliau ka'dinto ajâwâb para rabu, "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlakka Nabi Muhammad ghi' Qur'an ghâruwa, mbah. Bilâ terro taowa ka essèna Qur'an, bhâghussa Qur'an, sifat sè ghus-bhâghus sè bâdâ neng dâlem Qur'an, ghi' Nabi ghânèka, Pak. Dhâddhi, berarti ponapa sè èkalako Ghustè Kanjeng Nabi tidak pernah keluar dari rel Al-Qur'an. Maka adâ' carètana Kanjeng Nabi nèka para rabu andi' sifat jhubâ', adâ'. Ma' sampè' andi'â sifat jhubâ' Kanjeng Nabi, jhâ' molaè ghi' bâji' ka'dinto ampon peddhâng ka ngastètè'na Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' dibâsa Kanjeng Nabi ka'dinto dâri sakèng jujurra, moso-moso Islam ka'dinto para rabu, ya, mosona Kanjeng Nabi maksodda. Ka'dinto mènabi matoro' obâng sè èangghep ebbâng neng Kanjeng Nabi. Ta' kèra nemmonè pamoro, è maddhis. Bâdâ rèng matoro' obâng, pas èpatoro' ka mosona, adâ'. Mon terro ta' lobâr. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi èpatoro'è obâng. Bahkan è bâktona hijrah Ghustè Kanjeng Nabi ka Madinah, mondhut terakhir. Anapa ma' mondhut terakhir? Karna orèng kafir ka'dinto sè èèncer bânnè sahabat, tapè sè èèncer adalah Rasulullah. Sèngghâ sahabat ka'dinto para rabu èpabiyos kadâ' sampè' dâ' ka Madinah, bilâ ampon lastarè buru Kanjeng Nabi mondhut terakhir. Ma' lè ta' èrok-kèrok sahabat sè bâdâ è Madinah. Ka'dinto nalèkana mèyosa bâgi adi kanan ka Sayyidina Ali. Sampè' Rasulullah ka'dinto aparèng beberapa obâng, pas ècatet, nèka, nèka, andi' nèka, andi' nèka. Nèka ta' langkong pabâliyaghin. Kaulâ polana berangkat ka Madinah, tako' ta' pabâli. Dâri jujur, para rabu. Nèka ghi' ta' nemmo. Napa polè neng akhir zaman mangkèn nèka para rabu, justru enjâ'èpon neng hadis, tandhâna akhir zaman ka'dinto, sè lècèk èparcajâ, sè jujur èbuwâng. Maso' pon, ghi? Dâpa' pon? Poko'en mon sè lècèk, jân ta' jujur, jân paju. Jân jujur, èbuwâng. Jân dâ' budi coba jhungok. La ta' kèra lopot, ponten. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Kèng jhâ' sampè' sampèyan pas andi' parkèra'an, oh, mon dâ' iyâ mon terro èparcajâ'â, jhâ' patè jujur. Ètono jhâ' ala pola. Dhigghâl makè ta' èparcajâ orèng, sè pentèng jujur. Jujur dalam artian amanah. Mènabi èparèngè tugas sareng sèttong orèng, mènabi èparcajâ sareng sèttong orèng, ka'dinto kadhi ponapa sekuat mungkin tenaga, bâten, pèkkèran sè ajâgâ'â amanana orèng. Èparcajâ orèng ka'dinto malarat, Pak. Kèng ajâgâ kaparcajâ'ânna orèng lebbi malarat. Èngghi? Èngghi ampon, la sanèka ampon. Jâgâ nèng. Sala sèttong sifat sè parlo èbahas dân kaulâ mangkèn, èngghi ka'dinto dhâbuèpon Allah di dalam Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pas acarèta'a Rasulullah, kan. "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah. Wa la tansa nasibaka minad dunya. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Wa la tabghil fasada fil ardi. Innallaha la yuhibbul mufsidin." Shadaqallahul adzim. Marèna dâpa' nèka, jhâ' ru-kaburu. Marèna dâpa' ka holan, dâpa' ka nyonnat, marèn. Nèka kembhângan. Lakar sanèka mon ceramah nèka mon pas langsung inti sampèyan tako' anu. Dhâddhi èberri' pembukaan ghâllu. Sampèyan aghâbâyâ ana' bhâi ta' rèng ghi' aghâjâ' ghâllu. Heeh. Mon langsung ka inti, ghuru ampo budhu ana'. Èngghi, sala dâpa' ka kellas, pagghun ngèdhâ, sanèka ghuru. Soro apalan manjheng manono, sanèka. Ghuru online langsung, ghuru. Ta' aghâjâ', dhâddhi aghâjâ' ghâllu sanèka. Pon, bhârengngaghi. "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah." Tojjhuwaghin, nyarèyaghin apa sè la Allah aparèng ka bâ'na jârèya aropa dhunnya, tojjhuwaghi kaangghuy akhèrat. Soghi ollè, bahkan mon mangkènan nèka jhât kodhu soghi katon. Ter soghiya kabbhi. Èngghi, ghulâ pas èmot ka dhâbuna Kè Bettet, Kè Hamid Bettet. Beliau nèka soghi, mobilla bânnya'. Jâèpon pernah adhâbu sanèka, "Engko' rèya soghi tang mobil bânnya' polana demi dakwah bân demi perjuangan." Karna mon orèng soghi panèka mobilla bânnya', orèng pas aongghu mon abhâtar. Ghulâ onèng apidato nyambi sapèda, bi' na'-kana' pas èkoca', "Kalao'." Èngghi, ghulâ ghi' jhângan bhâi ghulâ. "Kalao'," èko. Kenapa polana ta' nyambi motor? Jhâman nga' nèka mangkèn. Padâ remma jhâman ana' ghulâ bân sampèyan 20, 30 taon bhâkal dâteng, ta' èngghi? Allah. Nèka rajâ musibah dâ' budi, bân. Dhâddhi sè èangghep mangkèn panèka orèng soghi. Kèng soghi ka'dinto jhâ' tojjhuwaghi kaangghuy dhunnya, tapè tojjhuwaghi kaangghuy akhèrat. Ghâbây parjuwangan. Ghulâ malem, Pak, sempat bâreng-rembeng Brebes Mili. Pon telponan sareng sopir Kè Sattar. Ternyata Kè Sattar ka'dinto jâèpon ta' songkan. Ghu-lagghu, lastarè adhâ'âr ghângan Maroghi, wah. Saè can padhâ'âr. Pas adhâbu can ka pottrana. Sopir telponnaghi, "Jong, engko' mangkadhâ ka onjhângan, engko' tako' ta' jhâppo'." Èngghi, telpon sopirra. Kèyaè nèka asalèna maso' ka kamar. Ternyata ka'dinto sopir dâpa' ka pintu gerbang, nyaè la atowat. Jhâ' Kè Sattar la bâdâ è bâbâ. La èjâgâi la ta' jâgâ. Di-budina lonca' sè nyama sopir, èbâlik ka'dinto ternyata tek-kettek la karè nè'-kènè', pas atolè jâèpon, anapa, alèrèk mèsem, sèdhâ, Pak. Ènto Kè Sattar. Ghulâ pas kèdhing dâlem pèkkèran, "Kèng ghâllu, jih, jhâ' andi' totop, can ghulâ." "Ponapa, ra?" "Ana, Kè." "Aghuru ghulâ," can ghulâ. "Pola mè' mampu," can ghulâ. "Ponapa, Kè?" "Èngghi napa? Lalampan bhâghus dâri almarhum panèka, Pak, pas cè' mapanna," can ghulâ. Iyâ, mon ghulâ ngèdhing sèdhâ Ahad nèka luar biasa, Pak. "Ma mata yaumal ahad illa ahlul ahad." Ta' kèra matè neng arè Ahad kecuali ahli tauhid. Ca'èpon sapanèka. Iyâ, temmo-temmo, nah. Temmo ghu'-lagghu'. Arè napa bhâi, pokokna jhâ' ca'-koca'è. Lagi pas ngoca', "Bhendher matè arè rèya, jhât nya' otang rèya," ompama. Ampon jhâ' ngoca'an sapanèka. Dan kaulâ pas mator, ma' bisa panèka, ma' pas cè' ghâmpang nèka. Seakan-akan almarhum Ki Sattar nèka ta' arassa'aghi sakaratul maut, ca'èpon dan kaulâ. Iyâ, jhâ' bârâng ka'dhâ'. Ghi' bhuru lastarè adhâ'âr ngan maronggi. Kan èngghi, nah. Kan berarti mon berangkat ka'dinto andi' tojjhuwân bhâghus, berarti la orèng bhâghus, kan sapanèka. Bân lemma-lemma nèka cè' bânnya'na orèng ngoladhi komala. È Sumenep, è Bangkalan, è Sampang, komala-komala. Pakalagghu nèka Sattar sèdhâ. Nèka kan berarti orèng bhâghus, ca'èpon dan kaulâ. Akhèr pas sapanèka. Abah nèka Kè Musleh, enca'na dan kaulâ sè ta' neng tabâng lambâ' nèko. Mon asadhâka ka pasantrènna, enga' ri'-bâri'na tos 20, jâ. Juta, Ka'. Bânnè èbu. Tos 20. 80. Terakhir nèka can sabellunna sèdhâ napa saghâmi' napa 30 èko. Kaangghuy ghuruna, yâ. Bilâ konjhângnga ka Madhurâ, beliau ka'dinto bilâ bi' ghi' wal-awwal ca'èpon amit ka kèyaè. Bahkan ca'èpon ghi' afatèha ka kèyaè dhimèn. Bilâ la meddhem sè ka'dinto afatèha, bilâ kèyaèna rabu ca'èpon pas èparèngè tennang, dhâbu lancar. Dhâddhi sambhungan ka ghuru luar biasa. Dhâddhi orèng ka'dinto para rabu andi' dhunnya, akadhi beliau ka'dinto, akadhi almarhum, andi' dhunnya, bânnè kaangghuy ghâ'-angghâ'ân, tapè ètojjhuwaghi kaangghuy akhèrat. Pola panèka, pola orèng Madhurâ nèka tamaso' sè masalamet Madhurâ. Jhâ' mangkèn bâdâ molodhân. Jum'at ghu-lagghu la bâdâ kanto sè amolod. Mon ta' kèng jhât cè' lebur ka molodhân ghâllu. Pas ghulâ bân sampèyan jhât èpalebur akasadhâka. Yâ pola mè' nèka sè bisa masalamet. Amin. Herul panèka para rabu, ghu-lagghu la mabâdâ molod. Pola mè' nèka sè dhâddhi sabâb bângaseppona èsapora dhusana. Dhâri lambâ'ân pas èsapora dhusana. Yâ mon Herul, yâ jhâ' kobâtèr. Karna sè jelas asadhâka panèka rajâ ghânjhârânna. Napa polè mangkèn arè berrit, arè Jum'at. Matè èkoca' berrit, amalla manossa ka'dinto mangkèn èpapaddhâng ka Rasulullah. Mangkana mènabi arè Jum'at, ca'èpon Kanjeng Nabi, pabânnya' maca shalawat ka Rasulullah. Karna amalla kabulâna Allah mangkèn nèka ommaddhâ Nabi Muhammad èpapaddhâng ka Rasulullah. Nah, mangkèn bâ' mabâdâ molodhân. Mangkana dhân ghulâ mènabi arè Jum'at è compo' maca'aghi Syama'il Al-Muhammadiyah li Syekh At-Tirmidzi, pas maca shalawat è compo'. Ka'dinto niyaddhâ ponapa? Malè paddhâng bâdâ laporan ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mènabi bâdâ laporan ka Ghustè Kanjeng Nabi, pola mè' nèka sè dhâddhi masalamet. Yâ, iyâ, la kèng la tong-ontong abâ'-abâ'ân sè èonjhâng, ta' èngghi, Ka'? Èngghi, nah, sala la ollè berkat. Paghi' dhâ'âr marèna pagghun bâdâ nèka. Yâ, nèka acora' maghi kokos, acora' Bu Joko, Mas. Èngghi. Nèka para rabu marèn ghi' dhâ'âr. Pas marèn ghi' bâdâ dzikèran. Alhamdulillah, paghi' bâdâ du'a dhâri Kiai Haji Basri Hasan marèna. Huh, ghâjâ' poko' kaulâ bân sampèyan. Berarti amal dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èlaporraghi ka Ghustè Kanjeng Nabi, laporan bhâghus, bân tarè-tarèma'a. Nah, nèka ètojjhuwaghi kaangghuy akhèrat. Bâdâ ghântèna dhâri Allah. Oh, Allah tidak pernah memejamkan mata. Èghântè'èn. Bilâ ètojjhuwaghi ka akhèrat. Anapa? Karna nèka sèmpenan. Iyâ, jhâ' nyaman la sèmpenan, para rabu, sèttong kènèng cèl-cècèl. Duwâ' sè jelas bâdâ bonus. Karna dhunnya ka'dinto, para rabu, ad-dunya kadzilli. Dhunnya ka'dinto padâ bân jâng-bâjângan. Ta' ètabâng noro', ètabâng celleng molos. Pas ta' ètemmo jhâ' bâdâ dimma. Ka'dinto. Nèka dhunnya. Dhunnya ka'dinto la marè bâsto. Sè abâsto sè andi' dhunnya. Sèra? Allah. Ya dunya, man khadamaki, man khadamani fakhdumi. He dhunnya, sapa'a bhâi sè ngabdi ka sèngko', sènga' bâ'na kodhu ngabdi. Sapa'a bhâi sè ngabulâ ka engko', sènga' bâ'na kodhu ngabulâ. Wa man khadamaki fastakhdimihi. Sapa'a bhâi sè ngabulâ ka bâ'na, palesso. Dhâddhi, mon orèng ngabdi ka dhunnya, palesso. Makè tèdung ta' patè ngèdhâ, enga' ka setoran lagghuna. Sales dâteng kabbhi. Setoran malolo ta' lem ambu, mon sè èkapèkkèr dhunnya. Bahkan nèka bahasa sè ta' patè saè, sapa orèng sè ngen-bângenna pèkkèranna ghun masalah urusan sè maso'a ka tabu', berarti arghâna orèng jârèya padâ bân arghâna bhârâng sè kalowar dâri tabu'. Iyâ rowa la. Nèng-konèng rowa. Arghâna padâ bân ghâruwa. Iyâ padâ arghâna, yâ, jhun Allah. Tapè mènabi sè èpakalowar ka'dinto para rabu, ka'dinto para rabu nèng dâlem artèna ka'dinto urusan akhèrat, ngadhebbhâ ka Allah, dhunnya ka'dinto mènangka kèng ghâbâyâ mazra'ah lil akhirah, ghâbâyâ men-tamenan untuk akhèrat, maka ka'dinto sè bhâkal madhâpa'a kaulâ bân panjhennengngan ka sowarghâ. Amin. Amin. Amin, amin. Ghulâ ta' bhusen acarèta nèka ghulâ. Ghulâ bân ceramah mangkèn acarèta nèka. Ghulâ bhunga polana dhâddhi rèng Madhurâ. Kè Mas Abdul Adim Sidogiri nèka madhâbu ka dhân kaulâ. È Toko Bhâng Ghâgghâr. Ca'èpon Syaikhona Kholil nèka nolès mim nèko. È parajek. Mim. Sè partama apa ètolès? Mekkah. Nomor dua ètolès Madinah. Nomor tello' ètolès Madura. Dhâddhi bâdâ tello' ca'èpon kennengngan sè bhâkal èpasalamet è bhumina Allah. Napa? Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Manduratul Mubarakah. Yâ, mon terro taowa buktèna, yâ, è dimma bâdâ sè amaskeran, mara. Jhâ' yâ ngebbul è roko' kabbhi. Madâ apa? Dhâddhi mon sè tot-patot ècapo' corona palèng rajâ, Madhurâ. Karna kal-cengkal. Kèng kenapa ma' salamet? Lah nèka, du'ana para wali. Du'ana para wali. Karna rèng wali ka'dinto ta' sèdhâ para rabu. Buktèna jhâ' ta' sèdhâ, sè odi', yâ odi' bân rèng matè. Sè odi' èberri' kalakowan bân rèng matè. Rèng wali nèka èberri' kalakowan ka rèng odi', Ma'. Ètebbhu ireng ghâruwa. Gus Dur ghâruwa. Jhâ' sè ghi' ta' sèdhâ lambâ' tebbhu ireng tatangghâna sè biyasa-biyasa ètebbhu ireng. Kè Basri nèka alumni tebbhu ireng. Biyasa. Yang mangkèn ghi' soghi san Gus Dur sèdhâ. Dhu ma' ta' soghi jhâ' akemmè 2.000. Mon makalowar sarajâ'ân 3.000. Mon mandiyâ 5.000. Yâ, bâ, ghâbây jeddhing jârèya kabbhi. Lo, bâ, ghâbây jeddhing kabbhi, awal juwal kabbhi. Pernak-pernik ka'dissa' nèng è Gus Dur luar biasa. La bânnya' rèng awal juwal. Kèng apa sanapa? Sè ma'-semma' adâ' sè entar ka asta. Ghun awal juwal mènon. Kan lakar sanèka, Pak. Mon ma'-semma' ghâllu ka tower, ampo ta' mèlo sinyal. Dhâddhi kanto nèka kan tower, kantowan. Nèka kan tower malolo. È dâjâ'ân nèka tower, yâ nona Ji Saleh nèka tower. Kèng anapa kanto nè sinyal ma' ta' patè lancar, arè? Dhâddhi kanto matè, odi', matè, odi'. Anè. Ta' patè lancar, anapa? Semma' ghâllu ka tower. Kan bâdâ rèng semma' ka masjid, ta' tongghâ ka masjid. Kan semma' ghâllu ka tower. Nyarè moson pesantren sampèyan. Iyâ, jhâ' nyarè radius sakilo, nyarè tatangghâna. Sè ampo lo ta' mèlo sinyal lo. Èngghi. Al-alim kal Ka'bah. Rèng alim arè padâ bân Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, sè jhâu dâteng entar ka Ka'bah. Anu napa? Atawaf. Wa yazhadu fihal quraba. Sè ma'-semma' adâ' sè atawaf, awal juwal. È sekitar Masjidil Haram ini, ma' bâdâ sè entar ka masjid mon abhâjâng. Jhâ' abhâjâng è adâ'na tokona. Dhâddhi, mon nyarè orèng sè ta' patè pernah bâdâ è masjid, sè ta' patè asholat è masjid, ta' osa nyarè pamoro, ta' osa nyarè kanto, ta' osa nyarè pamaro. È Mekkah bânnya', Ka'. Terutama jhât tatangghâ. Tatangghâ rè apal bilâ adzan pertama, bilâ adzan kedua, apal. Enga' marè rè, adzan bârâmpa? Ka pertama, ghi. Sampè' apal ka jadwal khotbah, apal. Sapa sè maos jârèya marè? Kè Ali Fikri. Oh, eret-peret, abit, wè. Aroko' polè, ghi. Ah, bâdâ sè sanèka. Aro biyasana mon maca khotbah nangès, wè, abit, wè. Bâdâ sè sanèka. Paroca. Sèrè sanèka. Yâ, sè ma'-semma' ko'. Mon sè jhâu ta' tao, jhâ' ta' ngèdhing ka adzan mon sè jhâu. Berangkat ghi' bâk awal. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, orèng sè berangkat ka Jum'atan bâk awal ka'dinto ca'èpon, ka'dinto sè èjhâmin bân Allah, sè cè' prasdhâna jelas ngoladhi Allah neng sowarghâ. Yâ, mon sè bâk abit kanowa, sè bâgiyân Jum'at plus, onèng Jum'at plus. Kan bâdâ ONH plus kan. Haji plus nèka, Pak, berangkat di-mudi, molè dâ'-adâ'. Dhâddhi orèng ka'dissa' ghi' ta' dâpa', la dâpa' kabbhi ka Mekkah. Haji plus nèka ta' dâpa'. Pelaksanaan haji korang 3 arè buru dâpa'. Dhâddhi mangkat di-budi. Molèna molè kaadâ'. Nè haji plus. Jum'at plus nèka kèya. Mangkaddhâ mudi, molèna kaadâ'. Nèka nyamana Jum'at plus. Sè lebur plus-plus. Ta' dâjâ po saraka'at kana. Ini nyamana Jum'at plus-plus nyamana. Ini bagian sè lo ta' mèlo sinyal. Ya malar moghâ ter ta' sanèka. Amin. Sè ta' sanèka, ki mon panjhennengngan laèn potongan. Bagus. Oke. Inner beauty-nya keluar. Aura positifnya ka'dinto tèra, Pak. Nèka ghulâ sampè' anu, solap, solap. Ennur keluar, ya. Oke. Kita awane jâ' ennur napa, nè? Pokokna, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Wa la tansa nasibaka minad dunya." Kèng sènga'. Jhâ' kaloppaè urusanna bâ'na nèng è dhunnya. Maksodda sanèka, Pak. Makè cè' hoso'na, jhâ' pas i'tikaf malolo è masjid. Tako' dâlla èongghâi bân binèna sampèyan. Mon ta' ènyambiyaghi soblhughân, ya. Mon ta' pas ngakan, kakan tasbih jârèya mon ta' èkowa. Anu, Pak, bâjâna alako, alako, bâjâna ibadah, ibadah. Sanèka nang-tennang ka rowa. Kèng mon la marè Jum'atan, jhâ' ghi' togu è masjiddhâ. "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon Jum'atan la marè, jhâ' ghi' togu è masjiddhâ, menyebar di bumi Allah, carilah rezeki Allah. Ah, sanèka. Dhâddhi, makè rèng hoso', ora rabu, jhâ' ta' santa. Hoso' panèka penting. Sampèyan nyambhung nèka penting. Kèng mon sampè' adina kagiatan sosial nèka lopot. Mènabi hoso' nèka manfaatta ghun èrassa'aghi abâ' dhibi'. Mènabi kagiatan sosial ka'dinto èrassa'aghi bân bhâlâ tatangghâna. Hirul nèka makè molaè bâri' la parsiapna. Oh, bâjâ parsiapan Hirul. Ghun berkadhâ bhâi kan la ètemmo, Pak. Jhâ' rajâ kadhâ jârèya. Ngabi bârâmpa, Rul. Bânnya' ngara pessenan roko' nè. Ya, jhâ' umroh ta' umroh mangkèn bâdâ. Lè pas bâgi ka berkat kabbhi. Yang mangkèn nèka berkatta molodhân jhân rajâ mangkèn, Pak. Bâdâ sè ngangghuy bol. Bâdâ sè ngangghuy galon, ya Allah. Bâdâ sè ngangghuy bherrâs sasak. Molè padâ bân manol kabbhi. Nyongkol, nyongkol. Iyâ bâdâ sè kènè', ro, Pak, sè kènè'. Bâdâ langgaran nè biyasa. Nyambi apel, nyambi molè, apa, nyambi kedungdung, nyambi molè apel. Kan ngasèllaghi jadi nyaman. Èngghi. Nèka, alhamdulillah. Bâdâ sè Supermi. Bâk tèmor nèka malem, nyongngo' bân ghulâ ghun èssè mi Indomie. Ya, ta' napa, ten. Sè penting bâdâ. Sè penting bâdâ tandhâ pakèstona, bâdâ panyapa ka binèna rowa. Èngghi. Ka'dinto para rabu, mangkèn bânnè. Dan ghulâ bân panjhennengngan hadir tempat ka'dinto para rabu. Alhamdulillah, barokah, terbarokah.